Yorhaq deuvma yawhuiq 14 yawnyir 1-anr mae gui ka-aer nar, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir dawq, nuima lafkhoer shaqzanq mr-eu tsawrhaq nar, mawrdo dawqlanr ni ghaq baq baq mir-a. Mawrdo dawqlanr ni tiqjeq maqmr mawf nya. Aerkhawf, nuima lafkhoer nae ghaq uvlar-euq nar, nuima lafkhoer nae ghaq zalar-eu nar, arlawq, maqdzaq khawf daef, de, tmqbyawr ni ghaenya, arlawq. Nar teumirnae aqgeu jeq janr khawf ni, nuima lafkhoer nae janrdov le-euq jeq-aq, nuima lafkhoer nae mrdov le-euq jeq-aq, nuima lafkhoer nae noeqdov le-euq jeq-aq, aqgeu jeq maqkaq, aqkhoergawr khoerghaq-anr bif-ir ngae, laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, heu-aq Kalizaq-euq daefjeq daefkawv-anr bae iqnan urler mawf nya. De, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv-anr bae urler mawf nya. Aqduimaf-euq Kalizaq nuima lafkhoer nae shardov lef-euq mirnae, yashaq yazanq-eu lawhawr khawf ni, aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqduimaf aqjeq nga laqkhaq caer nya-eu, de, laqkhaq caer nya-eu. Teumirnae haeq heu nga, Kalizaq tiqghaq nar, arlawq, maqhuiqlar-eu Kalizaq nar, nuima lafkhoer nae maqcaer dov naeq nya, nuima lafkhoer nae maqmr dov lef nya, nuima lafkhoer nae aqjeq nga, maquir dov lef nya nga. De, nuima lafkhoer nae uirdov naeqlaf-euq aqgeu ghaq-anr maqkaq, aqloq aqdui nyaf khawf ni tmqbyawv ni jav mir-a nae, arlawq, aqjeq nga, aqgeu jeq maqkaq, armyav jeq armyav taef-aer biflaf khawf, nuima lafkhoer nae biflaf-euq jeq-aq, nuisar za mir-a nae. De, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae iqnan hawqkawr heulof-aer aernaeq mawf nya. Saflar pawdzer huiqlar-euq Kalizaq. De, mawrdo heu nyiq dov jav-eu mae. Arlawq, mawrdo tiqdov taef-aer jav gar nae, aqduimaf-euq lafkhoer saflar laer aer-eu tiqdov par jav-euq mae. De, nar teumirnae, mawrdo-aq, nawr tiqjeq maqjanr khawf ni aqyawf yawf huiqlar-eu mae. De, aqyawf yawf huiqlar-eu mae. Tiqjeq maqghae-awq, aqyawf yawf bawdov lef nar aqyawf yawf huiqlar-eu mae. Arlawq, aqyawf yawf huiqlar nga laer-aq, huiqlar-eu kawr-eu maqkawr-eu heugawr ir-eu mae nar, huiq-aq huiqlar mae. De, huiqlar-eu kawr-eu maqkawr-eu, aqjox bi huiqlar le, yawkawr kawr bi huiqlar de laf laer yawqha-anr bae ir-eu mae. De, arlawq, nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, saflar paw khawf ni heulof mae. De, saflar paw khawf heulof mae. Teumirnae, aqduimaf mawrdo taef-aer maqhuiqlar ni, saflar paw huiqlar-euq Kalizaq pyeuflar kar-eu laer, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq heulof-aer yurgeuf-euq ma. De, arlawq, teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae danqbae kar-eu. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqdui dui ma. Sanqpaq Miqyaer nawr ngamaf-euq khoertav yawsanr pyeuf-awr sanqpaq pyeuf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, nawq-euq tsawrmyanr-anr bae jaceuq ngae maqjir mir-a de. Aqda-or, iqnan khawf ni 17 siq ba tiq 17 nan byanlar-awr nae, iqnan ngamaf bala tiqsiq-anr nae 17 siq-anr keuvni ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, Covid nargawr heu nar-euq baqda mirnae ngaq ha tiq ghaq tiq gar jawr nae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ngaq ha-euq arbar heugar ngaeq-eu khoer aqyawfmaf-anr mawrler-awr nae jawr-eu lof-aer, iqnan ngamaf heugar jawr nga laer-aq, ngamaf-euq nuima nae nawq-anr bimawr naeqlaf. Ngamaf-euq nuima nae nawq-anr bae bisiq naeqlaf. Ngamaf-euq nuima nae nawq-anr bingaeqcawq naeqlaf. Aqda-or, Aqda-or, iqnan aqli-euq nuima nae aqgar heudeuq-anr bae ngaeqnaeq ma, nya ma laer aer-eu maqngeur. Aerlawq-awr khawf, nawr aqli-euq nuima-anr bae jawr taeq taq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baqda mirnae, ngar aqyawfmaf-anr ngaeqnaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf khawf ni laqkhaq caertavni ya narhaq-awr nae, tsofngaer ni ghae-eu nuisar of-eu jeq aqyawfmaf khoertav keuv-ir taef laer ngaq ha jan mir-a. Aqda-or, teumirnae iqnan nawq nae bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq ngamaf jawrgar jawrluf-eu ghaq gar tiqpov par mrnaeq laf siq. Ya narhaq-eu gharduq yawqghaq navluf guiqlanq pyeufni Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer le kar-euq Jarlif iqnan ngar yamaeq-eu Jarlif ardeuv heu nar, aqlaer ma arlawq. Jarlif ardeuv Heqbyaer deuvma yawhuiq 5 yawnyir 12-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. De arlawq, aqjox aertaq nga laer ngeur nar, aryamq myanlar-euq gar sar sawr nar, nawmaf-aq aqcawq-anr maeqnya tsovnya derlar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr dzawdanq yabae-eu garkawv deuq-anr keuvni, nawmaf-anr parmaeq povnaeq paq-aer ghae-eu mae. Nawmaf dzaqdzar yawghanr dzaqnya derlar-euq khawf, aqcoer dawrzaq-eu artiv-anr daefluf-a siq laer heulof-aer aertaq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Kalizaq geuf-eu heu arlawq aryamq myanrlar nar, ngamaf dawqmaeq maeq-eu khawfni, naqdae dae-eu Kalizaq ghawqmyani jawr-aq. Kalizaq heu geuf-eu myanrlar nar, naqdae dae-eu Kalizaq khawf ghawqmya jawr-a. Ngar heugar narhaq lar-eu deuq naqdae dae nga laer aer-eu maqngeur de arlawq. Nawr naqdae dae mir-a laer noeq-eu nar, nawr heugar Jarlif heu hmq gui-eu nae aqcoer dawrluf mir-a laq. Ngar Kalizaq geuf-eu myanrlar lawr khawfni huiqlar luf mir-a lor laer, iqnan tiqkawv lof-aer narhaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or lawq, heugar Jarlif laf ardeuv heudeuq-anr bae aertaq gaq haw nar, aryamq myanrlar-euq gar shar sawr nar, nawmaf aqcawq-anr maeqnya tsovnya derlar-euq mae laer aertaq. Ngeur mae, zaq yawqha aqnyir jawr haw-euq nar, tiqghaq nav zaqkaq kar-eu lafkhoer, zaqkaq kar-eu lafkhoer, tiqghaq oeq khof, tiqghaq nav oeq khof kar, tiqghaq nav khof khof shif khof kar nae par baw. Arkhof shif khof byanlar, yaef khof byanlar-eu nar, aqcoer khoer yoe-awr nae yawqha aqnyir-anr bae bidawr nya-eu artiv-anr bae yajawr lar-eu. 10 khof byanlar, 20 khof byanlar nar ngae dzaeq hawnya duidui lar mae yawqha. Jarlif ardeuv deuq aryamq myanrlar nga laer tiqghaq nav-anr aernaeq ma. Nawr Kalizaq geuf-eu aryamq myanrlar nga laer, nawq-anr bae aqcawq bimaeq-eu maqngeur-eu, nawr nga aqcawq-anr bae maeq-ir paq ghae-euq laer, Jarlif ardeuv heudeuq heulof-aer ngaq-anr bae ghovshaw lar nga. Yawdaef daef-eu yawqjeq navluf, tiq, daefle-awr, nyiq, huiqlar-awr, smr, arsiq siqle-awr, zaq jawrle-euq mae. Daefle-awr maqhuiqlar-awr, arsiq maqsiq le nar, aqdui aqjov-aer janrnaeq te. Gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir-eu mirnae, turdzae-awr miqdzaq-anr keuqpuiv-eu taefmae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui zaq bawtaq-euq ma. Aqdui-euq zaq khoer yawqnan navluf huiqlar gar aqdui noeqtmq-eu ma. Aerkhawf, tiq khof byanlar-awr byanlar, nyiq khof byanlar khawf, 10 khof byanlar khawf, maqhuiq lar, garma maqcan nya lar nar, nawr aqda aqma pyeuf-eu laqkhaq caer taef-a lor laer aernaeq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Kalizaq maqaer daef arlawq, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir paw zaq bawdov lef-eu nar, arlawq, baw-eu ghaq aqma, arlawq, tiqghaq nav cu-eu ghaq aqda laer ngaq-anr maqjan nya arlawq. Bawdov lef nar aqma ya cu-eu mae. Haeqnymr sarkaq nar aqjox nga laer ngeur nar, bawdov lef nar aqma maqcu, aqda khawf maqcu ni aqcawq zaq aqcawq-anr nae ciqnaeq-awr nae, arlawq, bijawr nga. Aqcawq-anr nae ciqnaeq-awr nae bidzaw, bihuiq lar nga. Ghawqmya ghaq tiqghaq nav bawdov-aq nar, ciqdzae naeq-awr nae aqcawq-anr bae bicu-ir nga. Aqyuif aqnyir deuq, aerkhawf ngar khoergawr aerkeuv maqngeur. Nawq-euq zaq aqcawq-anr ciqnaeq-aer ghaq-anr aerkeuv maqngeur. Heu-aq yawqha shaq-eu zanq-eu mirnae, ngaq naeq-aer jawr-eu nar, maqhuiq lar-eu ngeur jeq nga, maqmanr lar-eu jeq nga, maqcu nya nya laer nae aqcawq-anr ciqnaeq-aer nae bihuiq lar-euq lawr khawf ni, ngar aermawf-eu tiqjeq-aq, yahuiq lar mae laer aermawf. Yahuiq lar mae. Zaq baw-awr nae huiqlar-eu lof-aer, arkhof 17 18 lor 20 lor laer byanlar-eu nar, smrmir ya ir nar, arlawq, smrmir ir-eu nar, aqcawq zaqmiqzaq geuf nar, aqcawq zaqmiqzaq geuf nyani, zaqmiqzaq geuf-awr nae zaq baw nar, aqda aqma ma nya larni, aqma ma-aer-aq nar, tiqpov-aq nav yawqha-euq aqjeq nga, oeqpaq oeqma jawrle-euq nar, aqpiq piq nyani gharduq, aqduimaf tiqjeq sar tiqtiv yahuiq lar-euq mae, tiqtiv sar tiqtiv. Zaq baw-aq nar, nawr aqma heu aqma ma mawf nya laer aerkhawf ni, nawr aqma ya pyeuf-eu mae. Ngar aqma maqgeuf mawf nya, maqyaer maryaer jeuqler-a. Maqyaer maryaer jeuqler-awr nae baw taef-a. Ngar aqma maqgeuf, maqgeuf nya. Maqgeuf nya. Tiqghaq nar aqjeq nga, ngar aqpiq maqpiq mawf nya. Heughaq maqyaer maryaer jeuqler-euq mirnae ngaqbur huiqlar-awr nae ngaq-euq zaq huiqlar haeq-eu mae. Ngaqbur huiqlar-awr nae aer mae nae. ngaqbur. Nawr uqshoe aqma maqma mawf nya laer aer-eu ngaqbur laer paraer nga ma-iq. De, ngaqbur huiqlar-awr nae maqyaer maryaer baw-eu ngaqbur hae. Aqma maqma nya-a ngaqbur zaq parbaw-awr nae aqpiq parpiq-ir miq-a. Maqpiq mawf khawfni yapiq-ir-eu mae. Aer-eu lof-aer khawfni zaqguq guq-eu aqjox guq nya-awr, aqjox guq muiq-awr, aqma aqjox ma muiq nya nya, aqpiq aqjox piq nya nya laer, artiv aqyawf tiv yawf huiqlar-eu tiv-anr bae yajawr-eu mae laer aernaeq mawf. Ngaq piq-aq tiqjeq maqsiq nya. Ngaqma tiqjeq maqsiq nya. Heulof maqngeur-eu. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, yawqjeq navluf daefle-euq nar huiqlar-awr siqnya-awr nae, arbawr ka-euq nar arsiq bisiq le-eu, aryaer arbawq ka-euq nar aryaer bi yaev le-eu gharduq aqdui ka-eu ma. Aryaer maqyaev le-eu arbawr-aq, banqsaef ngeur jeq nga. Ngar gar ngaq nymr gardzer tiqpov arbawr tiqbawr tursaef-awq de. Aqjeq arbawr nga ngeur nar, arlawq, maqsar pawr-euq arbawr maqkov taef laer kur nga nae, arlawq, aqdirmaf nar maqsar pawr, arlawq, ngaq-anr maqsar pawr nya-eu arbawr bawr daefle-euq, arlawq, tiqpov taef laer tiqpov cuiv cuiv huiq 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 lar nar, aryaer yaev le nga laer arsiq yadzaq-eu nga laer noeq nya ngeur nga laq. Aryaer taef yaev nga nar, aqjox-aer nga nar, aqpoer nga laer paraer nga nar, aqpoer aryaer yaev le nga, arlawq, aqma nar arsiq siq le. Nar teumirnae ngaq nae turdzae le, turdzae le. Aqyuif aqnyir deuq-or, huiqlar gar nae ngaq nae ka-euq khoer arsiq bisiq laer ka gaq-ar, aryaer bi yaev le, aryaer bi yaev le laer ngar ka mq-eu maqsar pawr arsiq nar, maqsar pawr nar maqkov taef lawr de, arlawq. Maqlarkawv laer kur nga nae aqdirmaf nar maqlarkawv heugar taq-aer ma nar maqkov taef nar kawvlawr dawq nga nae, maqlarkawv nar taq-aer dawq nga nae nar aqdirmaf nar maqsar pawr, ngaq-anr maqsar pawr nya. Maqsar pawr-eu mirnae turdzae ma-oer arbawr-oer bawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-anr bae huiqlar-eu nar bijeuq bi ov le-eu laer Miqyaer nawq-anr bae-euq jeq mar-iq, nawq-anr bae naeqlaf-euq jeq mar-iq, nawr maqjeuq maqov le-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, Miqyaer nawq-anr aqjeq janr paq-aer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, aerkhawf nawr aqda aqma pyeuflar-eu lafkhoer caer taef-a lor. Nawr nawq-euq zaq bawtaq-awr nae maqhuiqlar nar, nawr laqkhaq caer mir-a lor laer narhaq taq. Laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf aqjox janr-eu, aqyawf maqhuiqlar-eu. Nawr arnav cu muiq-euq hawq nae aqyawf maqhuiqlar nar tiqjeq guq-eu mae. Tiqghaq nar saqlaq-or, bude ghanr nga bude. Tiqghaq nar jeq ghae, jeq ghae nga, jeq ghae nga laer lawq. Bude ghanr nga laer siqnya siqnya-aer bude maqdzaq dzae nar maqhuiqlar-eu mae. Aqduimaf Kalizaq de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, teugar dur mae. Aqdui Kalizaq pyeuf-eu ghae zahuiq lar-eu mae. Aqdui Kalizaq pyeuf-eu arbawr, arsiq maqsiq le-eu arbawr-anr turdzae-awr, miqdzaq nae keuqpuiv dzae-eu lof-aer, Miqyaer khawf maqhuiqlar-eu Kalizaq deuq-anr, aqjeq laer, arsiq maqsiq le-eu Kalizaq deuq-anr tov-aer janr naeqlaf taef-a. Kalizaq maqhuiqlar-eu Kalizaq, arsiq maqsiq le-eu Kalizaq-anr Miqyaer turdzae taef-a. Teumirnae, iqnan aqdirmaf heugar yahaw lar ngae, tiq nyiq laer gui-aer ma, aqjox huiqlar gaq-aer nga. Aqjox huiqlar gaq-aer nga. Arlawq, naqliq tser laf-anr keuvni jaqkeuv ma laer dur maqde arlawq. Aqjox huiqlar gaq-aer nga haw. Aqyuif aqnyir deuq-or, naqba tiq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bikhof-eu Kalizaq huiqlar-euq laer ghae-eu. Huiqlar-eu laer ghae nga. Mardae ghawqnyoer bawqnmq maqtseuv nmq nar maqbae ir-eu lof-aer, Kalizaq khawfni ghawqmya jeq jav-ar. Arlawq, Miqyaer-euq pyur-oer maqtseuv dov-eu nar, Miqyaer-anr bikhof ma laer aer-eu-oer maqtseuv dov-eu nar, tserbymr tiqbymr maqtseuv dov-eu nar, iqnan nawq-anr bae arbawr bawr naeqlaf-awr ka laf nar, mardae ghawqnyoer tseuv nmq-eu lof-aer tseuv-awr nae Miqyaer-anr bae maqbif khof-eu nar, yurdov-awr Miqyaer maqbif khof, tserbymr tiqbymr maqbif khof-eu nar, maqbae ir-eu lof-aer maqhuiq lar-euq Kalizaq deuq. Naqbar tiv, 100 pov ya gar, 1000 pov ya gar, 1000 aqyawf-euq ma laer Jarlif lafkhoer aertaq. Jarlif-anr bae narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq gaqler-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq pyur mae laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer aernaeq mawf. Nyiq, aqcawq-anr bif-awq. Nymr Covid nargawr narlar-euq gar sharnoeq-awr sher, Covid nargawr gar narlar gar sharnoeq-awr sher. Tiqpu-anr bae lof-aer bi taeqtaq-awr maqya irdov nga, lor lor lor-aer nga laer aer-eu khoer, aqcawq-anr bifmawf-eu nuima ur-eu. Aqcawq-anr bifmawf-eu nuima ur-eu Kalizaq, huiqlar-euq Kalizaq pyeuf taef-a laer aer-eu mae. Huiqlar luf nga laer siqlar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, nawr huiqlar ma laq? Tserbymr tiqbymr nawr Miqyaer-anr bae bikhof-eu Kalizaq pyeuf ma laq? Arlawq, ngar taq aerkhof naeqlaf de arlawq, yawqha yawqha siqnya taef-a arlawq. Nyiq dawq tiqdawq aertaq-euq aqcawq-anr bif yawq. Jeq bif-eu aqcawq mae. Yawqha-euq nymrjir lafkhoer ghawqnyoer janrnaeq maqaer, yawqha zaq-anr bae sardar 20 30 bif gar aqcawq-anr bif laer maqnga de. Yawqha zaq-anr bif-awq laer aer-eu maqngeur nga gar. Kalizaq huiqlar-euq Kalizaq aqcawq-anr bae bif-awq. Yawqha-euq zaq, yawqha-euq oeqpaq oeqma, yawqha-euq aqyuif aqnyir-aq, yawqha-euq paeq-aer nae taf-eu deuq-aq maqaer khawf yabif-eu. Aerkhawf ni Miqyaer aer-eu, nawr huiqlar-euq tsawrhaq nga laer siqnya mawf nar, aqcawq-anr bif-awq. Nyiq dawq smr dawq tiqdawq guiqlanq shar-awq. Aqduimaf-euq gharduq taef mae-eu mar mar-aer nar, aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq, tserbymr tiqbymr mawr-eu tsawrhaq aerdawq gaqler, aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq khawfni aerdawq gaqler huiqlar-euq Kalizaq pyeuf. Arlawq, mq khoertav le-eu nar nawq nae kharmr-eu jeq lafsawq parya. Aerkhawfni lafsawq maqpar geuf ma, mq khoertav le-awr nae aqjox-aer khawfni jawrler ma. Arlawq, garkawv-eu deuq yawqpov yawq jacawq taef. Arlawq, guiqlanq shar-awq. Smq kawv tiqkawv guiqlanq aqjox shar-awq. Nawr mqnar-eu gawr-eu jeq keuvle, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu jeq keuvle-eu jeq keuvle, arlawq, hawq tiqbyawr dzaq khawfni jardof ur gar guv-eu baqda mirnae, arlawq, guiqlanq yashar nga. Aqsurghaq gharduq nya ma-or. Aqsurghaq gharduq nya. Tiqnan keuvle ngae ngar sarkir kamq mawf nya arlawq. Aqda tiqda, oerpav paw, partav meuq-eu paw jawr-eu saqlaq tiq ghaq yawqjawr navluf, arlawq, aqyawf-euq nymr gardzer-eu gawr jawr-eu, aqyawf-euq nymr gardzer jav-eu lar, lar-anr larkar-eu tiq mq jav-a. Heugawr yawqjawr navluf le le-aer uqshawq paw aqyawf gar maqmr ir-eu kaq, hawdzaq dzaq ir nga. Saqlaq-eu ghaq hawdzaq dzaq-aer nar, aqyawf khoer lar maqpan dan-euq mirnae khawfni, hawdzaq dzaq ler-eu mirnae, gawr anq-eu ghaq lamqkaq lar nga nae, jeq, jeq-aer lar naf-eu jeq nga laer. Khoernar, byeq lar-euq baqda mirnae, tiqnan keuvle ngae-aq, le uqshawq paw le keuv nar, aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, le keuv nar kawrpaq laer aernaeq nga. Aernaeq-awr nae le nga. Bijanr nga. Bijanr nar, khoerghaq ardzaeq-aer nuidav davlar taq mirnae uqshawq-anr navlar-eu mirnae, dzardof saeq ur-awr nae kawrpaq janrnaeq nga nar, dzardof saeq ur nae kawrpaq janrnaeq, aqyawf bishir-eu laer. Khoernar, saqlaq-eu ghaq jir ni janr ghaq nar ciqtaq-awr nae, guiqlanq yawmuiq paq-aer shar-awr nae dzaqnaeq nar, tiqpov dzaq, nyiq pov dzaq, smq pov dzaq, oeq pov dzaq laer dzaq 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 nar, maqdzaq jir ni, shir-aq laf saqlaq-awr laer par narhaq nar, shir-aq siq de, maqdzaq jir-aq siq taef-a arlawq. Maqdzaq jir ni aqcuiv cuiv dzerlar ngaq laer tiqhaeq byan. Dzerlar-eu nar, aqyawf uqdzeur-ir nar, aqyawf uqdzeur ir-eu nar, aqgawr dzaeqlar-euq khoerdeuq, yawr-aq yawya civ kur laer dzaq-awr nae, arlawq, aqkuiq lofmur-aer nae, aer-euq byav ghae naeq aqjeq nar, aqyawf byav ghae naeq-eu-aq haer, aqyawf ya civ maqaer hawqgawr khar dzaqler-eu deuq khoertav, arlawq, yawqleu leu gaq jir nga jeq nar. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngar nawmaf-anr bae aernaeq mawf-eu garkawv heu nar, heulof-aer ma. Guiqlanq shar-eu aqsur ghaq gharduq, dzardof dawq ur nae nawq-anr bidzaq lawr khawf ni guiqlanq shar nae dzaq nar, aqjeq nga huiqlar-euq Kalizaq pyeuf. Miqyaer-anr baetaq-euq maqsiq. Nawr dzaqluf-eu dzar, nawr dzaqluf-eu aqjeq maqkaq, dzardof dawq ur nae nawq-anr bidzaq naeqlaf-euq maqsiq. Nawr siqnya ma lor, maqsiq nya yar. Teumirnae aqsur ghaq gharduq guiqlanq shar laer aer-eu nga. Aqsur ghaq gharduq huiqlar laer aer-eu nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, smq kawv tiqkawv guiqlanq shar ma lor. uqshawq paw tsawqtur le-awr nae, Miqyaer-anr bae tsafgaq ma laq? Hawdzaq dzaq ngae guiqlanq shar ma laq? Nawr aqjeq tiqjeq-aq nav bae ngae guiqlanq shar ma laq? Nawr caer caer ka ler ngae guiqlanq shar ma laq? Caer zaghaq nar khawf guiqlanq shar ma laq? Guiqlanq huiqkhof naeq ma laq? Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, mirsanr lawrler-eu maqngeur. Bae-eu mqmir bae-eu sanqpaq-anr bae, Miqyaer-anr bae tsafgaq naeq-awr nae aqyawf-anr yawzeu baw-euq lafkhoer aqjeq mirnae mq khoertav lekeuv nar, garkawv deuq guiqlanq shar lor, jeqjav-eu lor, tserbymr tiqbymr mr-eu lor, maqpar jav mae. Aqjeq mirnae yawqjeq navluf Miqyaer nae lavsav jir taq gar aqduimaf yajawr ler-eu baqda mirnae. Teumirnae haeqgar mirtsaq-eu siq lafkhoer jawr ngae guiqlanq shar shar-aer yawdaef daef kar-eu laer smq kawv tiqkawv heulof-aer ma. Oeq kawv tiqkawv, yaerdawq dzaw yawq. Yaerdawq dzaw yawq. Jarlif dzaw yawq. Yaerdawq dzaw-awr Jarlif dzaw yawq. Tiqdawq taef mae le. Tiqghaq nav yaerdawq laer aer-eu nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq. Nar Jarlif, Jarlif laer aqduimaf laer zmq laf-euq lof-aer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yaerdawq dzaw. Aqjeq ghae mirnae yaerdawq ya dzaw-a heu. Miqyaer nae tsof ma-aer bifnaeq laf. Tiqnan keuvle ngae, ngamaf-euq cawq oer baf buvnav meuq-anr bae ir-aq le. Buvnav meuq-anr bae ir nar ngar Miqyaer gar wawi, wawi-anr bae-euq mrler le, arlawq, wawi meuq-anr bae paw mrler gar. Aernar heugar pofkav nav-anr of naqler-awr nae, of naqler-awr nae, saqlaq lmr-euq miqzaq saqlaq ma naeq-aer, saqlaq lmr nae bof laf-euq sanqbof heu lawr. Siqnya mawf-eu mirnae aqjox ghae laer nmr ngae baq heunav nav-aer โทรศัพท์ lor laer heunav nav-aer jeq maqghae-eu mirnae, saqlaq lmr nae bof laf-euq sanqbof heu aqjox ghae nga laer gui mawf-eu. Nar gui gui-aer gui ma nar, ngaeq-aer gui nar ngaeq-aer laqkhaq caer lar, ngaeq-aer gui nar laqkhaq caer lar, tiqgar nav noeqshaq khawf jav lar laer gui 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 gui-eu aqjeq mirnae, aqyawf aqjox daefluf-eu garkawv, aqjox jawrluf-eu garkawv, aqjox ghae-eu garkawv sanqbof bof-awr nae sanq laf-euq mirnae gui mawf-eu. Arlawq, aqjeq mirnae Miqyaer garkawv Jarlif-anr bae dawv ur taq. Miqyaer garkawv Jarlif-anr bae dawv ur taq. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq garkawv siq bisiq nya mawf dzaeqlar-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer aertaq nga jir nya-anr bae aqjox janr nae guiqlanq biza ma laer aertaq paq nga laer khoer bisiq nya dzaeq mawf-eu baqda mirnae, Jarlif gui-awq laer maqgui nya-eu deuq aqjox janr-awr saqlaq-or laer narhaq taef-a. Maqgui nya-eu deuq-aq narhaq-awq lawr. Iqnan ngar khawf maeq ngar nae narhaq-awq lawr. Maqgui nya-eu deuq bi narhaq-eu laer maeq-eu ma heu. Arlawq, gui nya deuq jir ni narhaq nya lar taef-a. Arlawq, noeqtaq-awq lawr nar noeqtaq-awq lawr. Aqjox aer-eu nya laer noeqtaq-awq lawr. Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae maeq-eu beu ngaq ha jir ni. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, iqnan ngar aermawf-eu tiqjeq nar, yaerdawq dzaw yawq. Yaerdawq dzaw yawq. Yaerdawq dzaw dzaw-aer yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq yaerbof khoer aqdirnyaf dzaw siq taq-eu nar, aqjeq nga, nawq-euq jaceuq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq aqkuir-anr bae yawshaef byanaeq-euq, nawq-euq garma-anr bae aqjeq nga, keuq byanaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr aqjeq mr-eu aermawf-eu nar, nawr aqjeq mr-eu maqkaq, nawr garma laer aer-eu jeq, nawr tiqjeq mr-eu laer bae-euq nar, garma panqdanr naeqlaf-euq mae. Arlawq, muiqteuq laer zanrtsuini maqbi javni garma panqdanr naeqlaf-eu khoer-aq, miqdzaq khoer, aqgar tiqgar nar, miqdzaq maqjav nar, yaguv-eu mae. Arlawq, nawq-euq loq-anr bae miqdzaq maqur ni uqcif paw yacan nar, nawr tiqgar maqir nya ya. Nawq-euq daefzir-anr bae miqdzaq lo pyeuf-eu lof-aer, yaerdawq-euq yaerbof khoer nawr daefzir bae dawv ur taq-euq nar, Miqyaer-euq yawshaef dawv ur taq nar, nawr garma can ngae maqlaeq ir ya. Maqlaeq ir ya. Ngaq, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq naeq-aer cawq taf yawq. Cawq maqcawq taf nya-eu tsawrhaq cawq yawmyaq maqjawr-a. Ngar cawq ghawqmyani jawr ma. Aqgar ngaq-anr bae hawlar-eu deuq jir ni ngaq-euq cawq ma de, nawr ngaq-euq cawq ma de. Aerkhawf ni nawr ngaq naeq-aer cawq mawf maqcawq mawf-eu nar-aq, ngaq-anr maqpar ir nga nae ngar nawq-eu cawq ma. Ngar nawq naeq-aer cawq yawr ma-aer cawq mawf. Aqyuif aqnyir deuq nae, aqjeq nga, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq naeq-aer cawq cawq taf yawq. Cawq cawq taf-eu jeq zawr ma-aer muiq ma. Teumirnae aqduimaf Kalizaq tiqghaq tirghaq cawq cawq taf kar-euq de. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, cawq cawq taf-eu jeq maqjav-euq nar, nawr geufmawf-eu jeq khawf ni maqya geuf-a. Nawr jav-eu jeq ngar khawf maqya geuf-a. Ngar jav-eu jeq nawr khawf maqya geuf-a. Aqdirnyaf cawq cawq taf-eu lafkhoer shar-eu nar, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr nawr lof-eu jeq ngar hawmawr nya, ngar lof-eu jeq nawr hawmawr nya taef. Aqduimaf Kalizaq tiqghaq tirghaq cawq cawq taf-eu jeq lof mae. Heu-aq Kalizaq huiqlar-euq Kalizaq laer aermawf-eu de. Arlawq, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr aqmyanluf janaeq yawq. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali-euq garkawv ya janaeq. Nar teumirnae Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr maqjanaeq nar, Yeqsur Kali-euq garkawv maqsiq nya nga ma. Ngar ngar-aer laer ghovshaw nar, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer aer-eu khoer, nawr maqjanaeq nar aqcawq siqnya mae laq? Maqsiq nya ya. Nawr bae garma narhaq lar ngae, maqsiq nya-eu mirnae narhaq lar-eu mae. Bawgawq-awr heupaw ir nar aqgeu gar ir-a. Maqsiq maqsiq ngar khawf maqsiq. Ngar jir ni yawqnan nav ir jawr hawq jeq maqnoeq taq. Aqcawq Miqyaer-euq dawq nawq narhaq lar ngae, ngar bof-ir jeq ya dzeur maqaer, ngar jir yale-eu ngeur jeq mae. Maqsiq, armyan yale-eu maqsiq, yale-eu ngeur jeq mae. Maqduq marduq-aer jawr-eu jeq tsawrhaq taqbi pyeuf. Yawmuiq paq-aer siqnya-awr nae aqcawq-anr Yeqsur Kali garkawv jamaeq nya-eu tsawrhaq pyeuf. Yeqsur Kali-anr jan nar mq khoertav yale mae de. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq gharduq kamq shir-euq mirnae, Yeqsur nawr ciqbur lanma bi ir paq-aer ghae-eu maqbi ir ni nawq-euq gharduq shirdan ghaq de. Teumirnae aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf nar, mq khoertav yale mae de. Jarlif ardeuv heudeuv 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 lof aertaq-euq beu, Yorhaq yawhuiq 3:16 khawfni aertaq-euq beu, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6-anr bae khawf aertaq-euq beu laer mq lawr-iq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Yeqsur Kali-euq garkawv huiqlar-eu Kalizaq pyeuf kar-eu, aqjox huiqlar-eu, aqjox-aer huiqlar nya-euq, tiq, tserdmr tiqbymr mr-eu lafkhoer huiqlar yawq. Nyiq, aqcawq-anr bif yawq. Smr, guiqlanq shar yawq. Oe, yaerdawq dzaw yawq. Ngaq, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq naeq-aer cawqcawq taf yawq. Kov, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr aqmyanluf janaeq yawq. Nawr, nawq-euq garkawv maqngeur. Nawq-euq garkawv maqngeur. Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr aqmyanluf janaeq yawq. Nawq-euq garkawv nawr aqjox jox daef-eu garkawv-aq nawr aqcawq-anr janaeq nya nga nae, nawr janaeq nya nga nae, nawr tsawrhaq Aqkaqzaq-eu tiqpov-aq nar, yufma ma-euq heu aqcawq-anr janaeq nar, arlawr mircif lorma de, lorma de, lorma de laer janaeq heu tiqjawr-iq maqbi kakar ni janaeq nya. Aerkhawf Yeqsur Kali garkawv ja caer nar, Yeqsur Kali garkawv ja nar saqlaq-awr gar lar shaer, Yeqsur Kali garkawv gaq mawf nya jeq laer. Tov-aer mar-iq saqlaq tiq ghaq taef-aer, aryar nyiq yar smq yar yawf jawr khoer ngar tiq ghaq taef-aer ja nae jamaeq naeq jircoer-a laq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr jir ni yaerbof dzaw taq-euq khoer aqcawq-anr janaeq-eu, Yeqsur Kali garkawv ya janaeq-eu, haeq heu-aq kuiqlar-eu Kalizaq pyeuf-eu nar, nawr aqjox-aer janrnae buq-ir nya, nawr aqjox janrnae mar cav nya, Miqyaer-euq gharduq mar aqjox janrnae mar cav nya, aqjox janrnae buq-ir de, nawr aqcawq-anr janaeq-eu garkawv nawr yufma ma ngae janaeq-eu lof-aer janaeq-eu taef mae. Nawq nae yasiq nya-eu mircuf ma ma yufma ma ngae, or laer tiq ghaq nar, arlawr ngaq nae pyur bav-euq laer ma laer ja nar, arlawr ngaq nae pyur bav-euq laer ma laer ja, arlawr mircuf lof-aer ya baf-eu nar ngar maqshir tiqzir zmq-awq maqzmq jircoer laer heulof-aer aer mae tiqpov-aq nar. Arlawr mircuf ma ma doer doer laer mir-a, ngaq-anr bae laer dzawrnaeq aqsher nar, or jawr mq jawr-eu gar danr toeq mq nga laer mae nar. Yufma ma-eu teu aqjeq-aer dzawrnaeq-eu khawfni, tiqjeq mar mar ni pyeuf-eu yufma ma ma-ar maqnga. Tiqpov-aq nar ardirnyaf aqgeujeq-aq arlawr byawq gha heu, yufma ma-eu lar uqcif paw arlawr mircif jir ni byawq gha laer mir-a laer. Tiqpov-aq nar yawqha nuinoeq khoer yur-awr nae, yuf-ir nae yufma ma nya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf mir-a, yufma ma-euq garkawv dzawrnaeq nya keuv, nawq nae mr-eu shar-eu jeq, aqjeq nga Yeqsur Kali garkawv aqcawq-anr dzawrnaeq nya taef. Nar teumirnae huiqlar-eu Kalizaq aqjox-aer ghae-eu laer aqkar jan-anr bae par tawf lar taef. Iqnan heumyavni arsaq saq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aryamq myavmyav maqjav-euq mirnae de arlawr, caef nav tiqjav taef nga. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharnaeq arsaq saq kar-eu yawqghaq navluf-anr bae noeqkeuv-awr noeqmawr mir-a. Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq dawqpaeq nymrjir lafkhoer maqaer ya taef de arlawr. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan jawrnan bala tser siq tser shif nan aryamq lafkhoer nawr aryamq tiqpov parbi naeqlaf-awr nae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ya dzoer-euq laqkhaq caerdui dui mir-a. Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq huiqma laer aerkhof ma. Ngaq ha daef-eu jawr-eu yawqnan navluf nawr ngamaf naeq-aer maqjawr-eu nar, ngaq ha maqdaef maqjawr nya nya. Iqnan iq Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer huiqlar-eu garkawv ngamaf ya dzaw sawr-eu ma. Daq-or, Kalizaq deuq huiqlar nar, maeqhu paw nawq-euq gharduq huiqlar mae laer ngaq ha siqnya ma. Teumirnae iqnan heugar ya narhaq lar yawqghaq navluf tiqnan sar tiqnan huiqlar-awr nae, aqyawf paeq nymrjir lafkhoer nuisar of nuisar ya jeq nawr aqmyanluf bikeuv-ir lawq. Kalizaq-euq lafkhoer aqyawfmaf dzawgeuf-awr nae maeq-ir nyani maqaer, Jarlif ardeuv ardeuv heudeuq nawr jawr nae cawba naeq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq.